Yanu pi ibit ban pha cha assembly na jirang constituency how news nam arajar arpulai. Uba sostenes sotun ulai UMLA jongka jirang constituency naka parti NPP. Hakani kakanti ke pemerintah uba sostenes unsi kunbiang yakani ke election arpulai naka tiket jongka NPP kum kurtong jongka jirang constituency. Persya ikibai parki kertong jongka jirang. Ka seng seng pertai ke badang cusuk tit hakani ke jelah ka seng TMC kala persyang ban yo ikertong haman lagi constituency. Bad hajirang constituency ka seng TMC kan penyekun dau sonmun di Merak. U sonmun di Merak unyakun persya ya u ba sotun bat ikibai parki kertong jongka jirang constituency. Kaseng BJP kabaya don mentah kini ke sarkar MDA bat kepala depan penbena ya barok kertong habaro Republic constituency ha jirang constituency kaseng BJP kan penyekun da i Ria Sangma. I Ria Sangma ini kun persya ya uba sostenes sotun bat ikibai pat ki kertong jongka jirang constituency. Ka seng UDP kabaya don mentah kani ke sarkar MDA kan penyekun da uba bat hok nong male na jirang constituency naka parti UDP. Uba bat hok nong male unyakun persya ya uba sostenes sotun bat ikibai pat kertong jongka jirang constituency. Kumban dewa ngani uba bat hok nong male ulaya kunteng yakini election hakis nam kebal dep Henry Uklem Poi Syakatong. Ka seng kongres kepala kelalong keseng ke bomdon MLA Syu akan ika samai ke pemerintah nakada wakil resign barung no syakabai par keseng seng partai. Keseng kongres kala Trishtom bat ha jirang constituency kan penyekun da uba Adrian L. Khan Malim. Uba Adrian Khan Malim unyakun persya ya uba sostenes sotun bat ikibai parki kertong jongka jirang constituency. Hadin ke jingdo tiket naka parti BJP uba libere ularai ban yakuno kum kertong simet na jirang constituency. Persya ya uba sostenes sotun bat ikibai parki kertong jongka jirang constituency. Saibai pati kertong ita ide seri mina di Merak. I seri mina di Merak in yakun yakni ke election na jirang constituency na ke parti Republican Party of India. Ini kun persya ya uba sostenes sotun bat ikibai pat ki kertong jongka jirang constituency.